Qekeza ndisisiwe bazalwane kukhona indawo endicinga uba ndizithethe ezindisikelelayo. Yes, ndafumana intshumayelo eyishunayelo 2018 esithi kuba nafa ngoku ubomi benu bufihlwe ndawonye noKristu kuThixo, uKristu obubomi benu, ukuze athi akubonakaliswe kulo hlabathi nani nibonakaliswe naye nisebuqaqawuleni. Kwacaciswa iindawo ezithi ke phaa kuKristu ubufihlele udilo kuba uzawuphinda asebenzise bona xa ngaba esizukisa okanye esinika ubomi, esebenzisa kwa ubomi bethu bomi xa ibonakalisa uKristu. Uthi ke ngoku phaa kuKristu amadinga kaThixo angu-ewe no-amen. Zintoni ezo amadinga? Izithembiso zonke azithembisileyo uThixo, inzaliseko yazo iphi? UKristu. Uthi xa upha uKristu kuba uzilahle into zehlabathi okanye ufile, uthi phayana ithi qale ufele sithi qala wehle qala then ukhule uceceshele uqeqeshwe yonke loo nto kude kuvele ke ngokwesiqhamo. Uthi kuloo nto kuvele isiqhamo kulapho ke ngokuthi tyhini okanye uyakuzibona izinto uyakhula uthi kude ungcoshele ukhule. Laa ntshumayelo le yahlala kum ihamba nam iphantsi bengathi yi-anchor something engathi iyandigcina straight. Ya ndenza ndithi ngqo ezi nto ngoku xa ndizikhumbula kwezi ntsuku ziphinde zisebenze uvuyo kum. Kukhona ii-verses ezindisikelelayo ekungenzeka sizifunde fast sizikhawulezise. Kukhona into kuzo endivuselelayo xa ndikhumbula iintshumayelo zama-17 days apho kuzothiwa Lento uyifunayo uThixo sekunikile. Kuthiwa isizathu soba ungabi nayo ayikukuba uThixo akakunika, kungoba wena ukayithathi ukayamkeli. Yayingxoko ezinjalo ke siphinde sivuselelane ngazo endaweni esihlala kuzo. Kwenye indawo sesivuselelana ngezinto ezinje sisithi umzekelo kuba utata wakho ukufakele imali ebhenki, seyenzile loo nto ukufakele imali ebhenki, kodwa khona into ufuneka uyenzile wena ukuze laa mali ifike esandleni sakho ukwazi uyisebenzisa. Le nto ufuneka uyenzile uzoyenza nayo khona. Le umzekelo yena ifakile imali ebhenki athi angoyithatha ke ngoku wena into ozoyenza uzothi kuba ukholwa utata wakho uyifakile imali umthembile ukhwela iteksi wamfika etawuni. Yabona le ukhwela iteksi kukwenza into nokufaka ikhadi emtshinini kukwenzile, uzofuneka wenza into ongenayo khona kuba ukholwa utata wakho uyifakile imali ebhenki. So nakuThixo kuzenzile ezi zinto, kukhona into funeka sizenzile kuba sikholwa ukuze sikwazi ukwamkela ezaa zinto. Apha ayithetha umzalwane le nto kudala sithi uThixo sesinikile izinto sezenzele zonke into sizithandazela sizifunayo, qha ngoku kufuneka sifunde thina indlela yokuzamkela. Eyona nto isithukutheza okanye umsebenzi wethu kukufunda indlela yokuzamkela. Libe khona izothukutheza ezinjalo umntu angabi nayo into kodwa eyinikile. Mandikunika ii-pictures ezimbalwa ezokwenza uyibone ezi zinto ezibandisikeleke zezi vesi zimbalwa. Okay, ngabantwana abo yi-brother ne-sister. Le sister lena ithi kulo bhuti wayo ndifuna ukucela ukusebenzisa le laptop yakho na ukhandiphi i-password yayo. Ithi le nto nokuphendula I'm not telling you. Amcengelo ithi le nto uthi I'm not telling uthi andixeli andizixelela isana ngathi isho ndithi ithi andixeli I'm not telling. Aqhubeleke kumcenga amthembisa into azomenzela yona umsheshela nemali yakhe ayiphuke yelantshi and athi I'm not telling. Aliphindaphinde igama amcenge ngawo konke umcenga uzomenzela zonke izinto ezithile I'm not telling. Aqhubeleke kumcenga athi I said I'm not telling. Waqhubeleka omnye umcenga kabona ngathi amthuke kwezinye indawo kodwa phinda semthukile phinda kubuyela kuyo ngathi ndiyayidinga le laptop. Wathi usululi kavele wena usululi kakhulu mandibuyele kuwe i-password wecelayo ithi I'm not telling. Uyinikile i-password asokola ukuyisebenzisa. Enye picture ke ngoku ungena intombazana eklasini izoboleka idust. Cela uboleka idust ma'am. Uthi ma'am with pleasure. Aqhubeleke umntwana athi ma'am ndicela uboleka idust. With pleasure my child. Aqhubeleke umntwana ecela le dust. I said with pleasure. Umntwana abona uba kufuneka ndinikile apha kufunana le dust. Phuma phandle uyinika idust. Kuthe ndakuvela ukunika. With pleasure. Ezi zinto uThixo sesinikile zona.
Kha ngifuna sifunde language yakhe nendlela umthetho ba sizinikile na. Waka wathi umgqithethe ingathi ikoti nandiyifuna kodwa xa bayithathwe kwinovel okanye incwadi loo nto ibhalile lo mntu then esikoti xa powerful zenziwa zayileli. Inento ethi we lose power the moment we think we do not have any. Uthi siphulukana namandla ngokusuka sicinga uba sinawo. So abantu ke in general even abazalwane abanazo izinto baphulukana nazo kuba bengazazi ukuba banazo. Mandinike enye ipicture. Ndake ndahlamba imali yam kuba ndingayazi uba ndinayo ndihlamba yamoshaka yakwazi uthenga. Isejakethini yam andizazi uba nemali ndiyimoshile ke ngoku le mali ayisazuthenga. Ndithathe ijakethi yam ndiyifumana ndihlamba. Kutheni ndimosha ngokwam isithando. Kutheni ndimosha le nto ndizazi uba ndinayo ndihlamba ndiyimoshile ngezandla zam. Okwesibini imoshakele imali yam ingamoshwa ndim isithando. Nalapho imoshakele ngenxa yoba kukho into endingayaziyo. Okokuqala bengazazi uba ndinayo imali ndiyayimosha. Okwesibini kukho nenye into bendingayazi yamosha imali le nto bendingayazi. Le ndlu ndihleli kuyo kucaba kwakuke kwatsha ngoku kumnyama kuphezulu. So ndibeke le mali yam phaa phezu kwalatafile. Ngoku kwebusuku kwenzeka le nto uba uvefumana uba idonga lumanzi nesilingi imanzi. Kuwa laa nto ingathi yithapha phezu kwalaa mali. Ndizoyibona ekuseni laa mali itshintshile imoshakele. Ayisazuthenga le mali le. Ayisazuthenga imoshakele. Imoshakele kuba kutheni kukhona enye into bendingayazi ukuba ikhona. Bendingayazi le meko le. Ndibeka phaa. Siluza izinto ngenxa yokuba singazazi uba sinazo. Nangenxa yokungazazi ezinye izinto ezikhona ebomini bethu ezingamosha izinto. Asazi uba khona impuku andithi. Asazi ukuba khona amanundu ngeli xesha. Sive singosipakisha ubutyebi bethu basizigweba ubutyebi balapha emhlabeni. Yabona ngexesha sipakisha ubutyebi balapha emhlabeni siweyista into eyethu siluze into. Siluze ubomi bethu. Siluza into ixesha ntoni bubomi bulojawane. Siluze ixesha lethu. Sili-aplaya ekuqokeleleni ubutyebi kuba asazi uba khona inundu. Afike izixesha sinelingqondo athi kukhona inundu apha emhlabeni. Qobani ubutyebi basezulwini apho ngekho nundu nasele. So siluza izinto ngenxa yokuba singazazi uba sinazo okanye singazazi iimeko ezikhona ebomini bethu. Khumbula eBhayibhileni ivela kaninzi le nto le. UGenesis abantu uthi uThixo kuchapter 1 verse 26 umuntu uThixo wamdala ngomfanekiso kaThixo uba mfuze uThixo lo muntu. Umuntu ke ngoku caba akayazi loo nto uba ufana noThixo. Ithi wamnika igunya phezu kwento kwezilwanyana nayo into ayithandileyo. Umuntu akazazi unalo igunya. Abantu baluziphawa ngenxa yokungazazi uba banayo. Akazazi unalo igunya. Ngoku kufika isela lithi kuye udle kuloo mthi uzawuba njengoThixo wazi okubi nokuhle. Kodwa lo mntu lona senziwe wanjengoThixo already. Ngenxa yokuba engayazi loo nto waphulukana negunya phezu kwendalo. Yaze indalo yaba negunya phezu kwakhe kwafuneka enqule. Kamva inzala yakhe yanqula indalo inganquli umdali ofanele ukuyiyo. Ngenxa yoba abantu batheni abayazanga into abanayo. Kwafika isela labaqhathala ngale nto banayo. Kukhona umuntu okuthiwa ngu-Esawu wamazibulo. Kufika inyisele kuthiwa nguYakobi. Layithatha le nto anayo le yokuba ngunyana wamazibulo. Ngenxa yoba ebengayazi ude athi xethethe intoni na kum into yobuzibulo xa ngaba ndilangile ndisifayindala. So akayazanga ixabiso layo, akayazanga into anayo uba inamandla kangakanani. Waphulukana nayo ngenxa yokungayazi. Abantu uyazi apha abantu apha emhlabeni abayazi uba banento ekuthiwa kubo yisoul okanye umphefumlo. Ngenxa yale nto bengayazi into ekuthiwa yisoul banomphefumlo. Abawukhathalelanga yonke into abayenzayo bayenzela inyama. So kanjalo intshumayeli kuchapter 6 inendawo ethi yonke intsebenzo yabo abantu yekwenelisa inkanuko yenyama. Kodwa umphefumlo wona bewushiya ulambile. So abantu balahlekelwa ngumphefumlo wabo kuba abazazi nokuba banawo. Bakhona umuntu ongazazi uba banomphefumlo. Ngenxa yaloo nto abawukhathalelanga into ezilungele umphefumlo, bakhathalele ezingathi zilungele umzimba. Abantu abazazi nokuba banawo umoya. Ngenxa yaloo nto abazikhathalelanga izinto ezizezomoya, bakhathalele izinto ezizezenyama. Ngenxa yaloo nto bayalahlekelwa ngumoya lo wabo nobubomi babo. Ngenxa yokungazazi izinto abanazo.
balahlekelwe zizwe. Okay, kule nto nguye izinto esizilinde kuThixo nesizithandazelayo ethi iBhayibhile sesinazo ezo zinto, kodwa singazixhamli kuba singazazi thina uba sinazo. Sizojonga ezi vesi ke ngoku ziveza ndisilela kwesokwayo zayenza yacaca uba sinazo. Kuzoba khona incwadi kaPetros yesibini sizawufunda ukuba kuyo ileta kaPetros yesibini chapter 1 sizofunda futhi kwenye indawo kwabaseKorinte zezi vesi kwabaseKorinte incwadi yokuqala. So ndifuna sibone ezi vesi zisinika ingqondo ubhekisele kwezi zinto. Awufunde kuvesi 3 kaPetros. Petros chapter 1 verse 3. Isimilo namalungelo obuKristu verse 3. Nibona nje ukuba amandla akhe obuthixo asiphile zonke izinto ezisindise ebomini nasekuhloneleni uThixo, ngako ukumazi lowo wasibizayo ngozuku lesidima. Amen. Iphela abantu. Amandla kaThixo, amandla wakhe uThixo, amandla wobuthixo anawo yena kuba enguThixo, not ngokwamandla womuntu. Amandla akhe obuthixo asiphile zonke izinto ezidingekayo ukuze sikwazi ukuphila ubomi nokuhlonela uThixo. Zonke ezidingayo ebomini, zonke ezidingekayo ukuze sikwazi ukuhlonela uThixo, uThixo sesinikile ngokwamandla wakhe. Kodwa ngenxa yokungazazi ezo zinto sizaqhubeleka sithi can't be what password. Athi I'm not telling. Amandla wakhe eqabele lithi I'm not telling, lilizwi likhona lithethwa ngulo mfana kulo mntu afuna ipassword. Impendulo, thina sineBhayibhile zethu sihla sinyuka nazo ziyolala ezindlini zethu. Ndithi laa Bhayibhile ibubutyebi le. Abantu bexesha bangangaze bangayiqapheli loo nto ukubaluleka kwayo. Kodwa xa sijonga kwimbali kukhona abantu abafayo ngenxa yeBhayibhile kuba bemthanda uThixo ngohlobo lokuba bathi okay siyafuna nabanye balazi ilizwi likaThixo, balitolika ilizwi likaThixo ngeelanguages abakwazi ukuziva abantu. Yabe iphazamisana norhulumente welo xesha loo nto, batshutshiswa kakhulu ngokuyenza loo nto kuba kwakungafunwa abantu bayazi iBhayibhile ukuze kusetyenziswe iilita zebandla ukukhontrola abantu bengazi uThixo uthini. Ezo iilita zebandla zicorrupt zingcolileyo, kwakufunwa loo nto. Ngoku abantu bangena engxakini bezama ukutolika leBhayibhile ize kwiintetho zethu, iindlela zethu zokuthetha ukuze sikwazi ukuyiva sonke, ingaziwa kuphela ngumlingeleli. Kodwa abantu bexesha langoku iBhayibhile zabo zihlala pha bangasifuni. Bangasifuni uba kwenzeka ntoni eBhayibhileni, bazi into eninzi uba kwenzeka ntoni efowunini. Efowunini yam kukhona iBhayibhile, nakwezabo kukhona iBhayibhile. But ndithetha ukuthi bazi into eninzi ekhona online. Naku-online ikhona iBhayibhile andithi. But still ndithetha ukuthi kwi-social media nakwezinye ichannel ezifida abantu i-information kweli xesha le-fake news. Izinto kuthiwa yi-fake news, apho abantu basasaza ubuxoki ukuze abantu bakholelwe ubuxoki ukuze basayide okanye baxhase umntu oyena angwena akhohlakele arongo, bebeka endaweni embi oyena mntu alusizana kule nto axhatshazwayo. Uzibone susapota lo mntu, abantu bakholelwe ubuxoki. So kodwa abantu banazo iBhayibhile, ekukhona umntu wancama ubomi bakhe ezama le Bhayibhile lena ingaziwa kuphela ngesiLatini kodwa yaziwe nangesingesi. Ngokuhamba kwexesha ke ngoku bakwazi ukuyazi nangeSixhosa. Ibalulekile iBhayibhile, wayibona ubutyebi lomntu esenza loo nto. Le Bhayibhile ke ngoku inayo impendulo yayo yonke le nto siyithandazelayo kuThixo. Ithi ipassword I'm not telling, impendulo inikiwe kodwa ayifumananga. Impendulo endicela ibhalwe eBhayibhileni inikiwe. Uyazi uba izinto, impendulo yemithandazo yethu lilizwi, kodwa ngenye ixesha kwenzeka silindele impendulo yemithandazo yethu ibe yisofa okanye isihlangu. Sithi xa kungavelanga sofa okanye isihlangu sibe sikhubeke, athi uYesu Kristu unoyolo umntu angakhubekiyo kuyo. Kodwa abantu baqhubeke kuye okanye bawe kuba bengafumananga le nto bebeyicela, kodwa beyinikiweyo nempendulo, the password yokuvula kulaa ndawo kuyo laa nto. Inikwe impendulo.
jonga le nkosikazi le abantwana babezothengiswa bebengamakhoboka yayithandazela uba yona kukhulula abantwana bayo. Kodwa yazi impilo yaba yintoni? Zange kuvele imali yoba makhulu abantwana bayo, yanikwa ilizwi. Isoloko impendulo kaThixo ukusombulula ingxaki yomntu ililizwi. Uyinika nje uyalelo ukuba ivula kanjani apho kulokho ekhona izinto zenzeka. Wayinika kodwa ke ambuboleke izitya kubamelwane bakho zingabi mbalwa, uzivalele endlwini wena nonyana bakho, ugalele kuzo zonke azazitya. Then ahambe uyithengisa, abhatale ityala lakhe, aphile ngesele imali nabantwana bakhe. So xa sithandazela izinto kuThixo sifumana ilizwi. Yile nto ndithi impendulo zezi zinto sithandazela kuThixo sesinazo, kuba ithi le vesi zonke izinto ezisingisa ebomini nasekuhloneleni uThixo sele esinikile ngokwamandla wakhe okuthini. Uthi sibe nazo nokuthini ngokumazi uYesu. Uthi uba ngoku uyasiqhubeleka simazi uYesu siyasifikelela kuzo izinto sikwazi ukuzithatha. Siyazibona izinto. Then kawufunda ivesi elandelayo. Verse 4. Esithenge ezo zinto saphiwa amadinga amakhulukazi anqabileyo ukuze ngawo nibe ngamadlelane ngemvelo yobuThixo, nisinde ebonakaleni okukhoyo ehlabathini ngenkanuko. Okay. Amandla akho uThixo asiphile zonke izinto ezidingekayo ukuze sikwazi ukuphila. Waze wathi uba ngezo zinto wasinika namadinga okanye izithembiso ezinkulukazi ukuze ngezo zithembiso sabelane naye uThixo ngokwemveli yobuThixo ukuze sikwazi ukubaleka konakalo khona ehlabathini. Yabona uthi sabelana naye ngokwemveli yobuThixo. Xa simanywe naye sisherisha kulaa nto yoba enguThixo yena ukuze sibe ne-advantage kwi-competition ekhona kumhlabathi abantu nesidila nawo kulo mhlaba, kuba thina sine-element yokuba supernatural yobuThixo kuthi sabelana naye ngoba buThixo bakhe. Khumbula ekuqaleni umntu edalwe wenziwa waba njengoThixo ukuze abe nobukhosi endalweni. Ngoku uthi ngenxa yamadinga senziwe sasherisha kule nature yakhe yokuba nguThixo. Akhumbula uba yena wavela wayiyo yonke laa nto kuthethwa kuGenesis chapter 1:26. Indalo yonke ibisisicaka kuye, ibeyinkosi kuyo yonke into. Uyaqaphela uba even nentlanzi bekulula kuyo ukuzifumana, ebekwazi nokukhupha imali entlanzeni. Abesho uba entlanzeni kuzofunyanwa intlanzi enemali qha. So nolwandle belumthobele, ebekwazi nohamba phezu kwamanzi. Ebeyilaa nto bekuthiwe laa mntu uzodalwa abeyiyo. Uthi ke ngoku ngenxa yala madinga senziwe sabelana naye okanye sadlelana naye ngalaa ndalo yakhe yokuba nguThixo. Loo nto ngoku isinika ke ngoku elaa gunya besinalo ekuqaleni. Uthi ke ngoku sinayo yonke into esiyidinga ukuze sikwazi ukuphila ubomi obu nokuhlonela uThixo. Sesinayo yonke le nto siyithandazelayo, uthi sesinayo. Uthi sibe nayo ngokuthini? Ngokumazi uYesu. Sinayo yonke loo nto leyo. But abantu bathi benazo izinto baziluze kuba bengazazi ukuba banazo. Laa nto uyithandazelayo uzazi ubunayo. Incwadi yabaseEfeso ithi kukhona amandla kaThixo avuse uYesu Kristu kwabafileyo apha kuwe wena wamkele uYesu. Wemthandazela impilo izandithi? Ithi sonayo impiliso. Ithi amandla kaThixo avuse uYesu kwabafileyo alapha kuwe ngaphakathi emoyeni wakho. Kodwa wena uzazi noba unawo umoya, uzazi unenyama kuphela, uzazi unale nto uyivayo emzimbeni wakho kuphela ungayithandiyo, awuzazi unawo nomoya. Uthi ke phaa emoyeni wakho kukhona amandla kaThixo avuse uYesu Kristu kwabafileyo. Uba kunokujonga kulaa nto kuthiwa ngumoya phaa kuyo, ubuzothi uve lawo mandla esebenza ebomini bakho empilweni yakho ukuphilisa. Kodwa uzaqhubeka umthandazela yona loo nto le athi amandla kaThixo amvusileyo kwabafileyo ngawo ahlela apha kuwe ngaphakathi angudisa ubomi nemzimba lo wakho. Azibona ezo zinto. Then ke ngoku masijonga ukuba sesinazo ezi zinto sincedwa yintoni, sizifumana kanjani. KwabaseKorinte ke ngoku incwadi le yokuqala chapter 2 verse 11. Verse 11, 12 yes. KwabaseKorinte bokuqala chapter 2 verse 11. Kuba nguphi na kubantu ozaziyo izinto zomntu
ingenguye umoya womntu okuye. Amen. Akukho mntu phakathi kwenu ozaziyo izinto zam. Akukho mntu phakathi kwenu ozaziyo iingcinga zam. Akukho mntu phakathi kwenu ozaziyo zonke ezo zinto. Ngubani ozaziyo? Ndim nomoya wam okum. Awuzukwazi nokuzifunda ebusweni bam. Kukho inyani kuloo nto leyo. Kuba sihambi ngokubona, sihamba ngakholwa ndithi. Kuba sihamba ngokubona, sizaba ngamaxhoba okulahlekiswa. Ungamfunda umuntu ebusweni umazi, uyithembe yonke into ukwazi ukuyirida kuye. Wrong conclusions ezophuma kuloo nto. Awuzubaphatha kakuhle. Uzawuprofetha iziprofeto ezi-presumptuous, ezingasuki kumlungele. Uthi okanye ndicinga uba xa enje ithetha ukuthi ngani. Profethe wonke, qondanisa izinto. Akukho mntu maziyo umntu nezinto zomntu neengcinga zomntu. Ngumntu ozaziyo iingcinga zakhe nezinto zakhe nomoya wakhe okuye. Okay, siyaqhubeleka sifuna. Ngokunjalo nezinto zikaThixo akukho namnye uzaziyo ingenguye umoya kaThixo. NezikaThixo ke izinto ezi unazo, akukho mntu uzaziyo ingenguye uThixo nomoya kaThixo. Zaziwa ngumoya kaThixo ezo zinto andithi. Ufuna ukuzazi ezo nto unazo andithi? Kuthiwa zaziwa ngumoya kaThixo zaziwe. Akukho mntu uzaziyo uThixo nomoya kaThixo andithi. Okay, verse 12. Verse 12. Ke thina asamkelanga moya wehlabathi, samkele umoya ophuma kuye uThixo, ukuze sizazi izinto esazibabalwa nguThixo. Kukhona izinto uThixo asibabale ngazo, asiphe zona free of charge. Sibabale ngazo andithi. Ezi zinto sizicelayo ekuthandazeni kwethu, izinto esingenakuzisebenzela, izinto esingasuke sizicele qha ekuthandazeni kwethu. Uthi ezo zinto ezo Thixo wasibabala ngazo wasinika. Zonke izinto ezisingisayo ebomini nasentloneleni uThixo, ithi uThixo ngazo sesinikile, sesinazo. Zonke ezaa zinto sizithandazelayo, uThixo sesinikile. Sizawuzifumana kanjani, sizawuzazi kanjani? Kuba izinto siziluza ngenxa yokungazazi nokuba zikhona kuthi. Sizazi kanjani? Akho mntu uzaziyo, ngumoya kaThixo. Uthi kodwa thina samkele lo moya kaThixo uzaziyo ezi zinto. Umoya kaThixo ozaziyo izinto zikaThixo asibabale ngazo, usenza uba nathi sizazi ezi zinto uThixo asibabale ngazo. Kodwa masithi lo mntu ke ngoku akahambi ngokomoya, uhamba ngokwenyama, akazuzazi ezi zinto uThixo ambabale ngazo, kuba akanabudlelwane nomoya kaThixo okunguye yedwa ozaziyo ezi zinto lo mntu ababalwe ngazo. Yabona uba loo nto le ibiza ukuzithoba phantsi kwesandla sakhe uThixo, ibiza ukumnqula nokumfuna uThixo. Kuba kuxa sigcwaliswe ngumoya kaThixo apho sifikela ekwazini ezo zinto sinazo, ukuze siziphathe njengabantu abanazo ezo zinto. Kodwa uba simquqele uThixo simfuni uThixo, asizuzazi ezo zinto kuba sinabudlelwane bongcwele ozaziyo izinto andithi. Lena asizuzazi ezo zinto sibabalwe ngazo. Siqhubeleke sicela kuThixo ezo zinto sesinazo. Ibe impendulo iyi-1, anotheni. Impendulo iyi-1 ithi sonazo zonke izinto. Amen. Sonazo zonke. Ucela into osonayo elapha kuyo. Ithi loo nto leyo, saziwa ngumoya kaThixo. Le nto ke ngoku yokutyhilakalelwa zezinto ithetha ukuthi ndingahlale sithi sikumoya sinqula uThixo sifunda iBhayibhile sithandaza. Thina ngokwethu sizisondeze kuThixo. Thina ngoku kwethu. Mna ndithanda ukungqina ubhekisele kuloo nto. Ndithi ndamcela uYesu mna ndaphiliswa, but ndangasubmithi, ndangazinikeli ezindleleni zikaThixo, ndashiyeka ndindim. Ndibambe ezinye indlela endandiziqiqa ngazo, iindlela izinto utata wezifundisa, kanti andim-andastendanga noba besithini. Ebesithi yena xa ethetha, xa unento yisebenzisele wena nalo mntu ulapha ecakwakho.
njengoba unayo ingqondo isebenzisele wena nalo muntu lapha eca kwakho kuba ubufeyili kuyenza loo nto leyo uzokulimaza lo muntu lapha eca kwakho okanye umlimaze okanye anilimaze noba yithuba masithi ligeza lo muntu lapha eca kwakho akanangqondo ngoku kuzofuneka le ngqondo yakhe isebenzele wena naye uba uyenzanga kaloo nto wayisebenzisela wena wedwa uzolimala. Ndiyibona indlela abantu athanda ukuba kude kuya ngasondeli kakhulu kuyo athi ukhona into azama uyi-avoid uphila ngoloyiko naye ndizoyifunda mva loo nto kukhona into caba yakhe yenzeke efemilini ngoku afuna bonke into enje siyi-avoida kanjani ngoba vele babe phaa kude abantu ndibe lapha ngoku so ndazidisenzisa ndandazikhupha ebantwini ebandleni ndangabikho bandleni ndabangumntu akwintando kaThixo ke leyo ndandingekho kwintando kaThixo ndaphulukana naloo nto ndasendiyifumene kuThixo kuba ndingekho kwintando kaThixo. Intando kaThixo uba masibe sebandleni sonke andithi kuba abasibaleki isibane basibeke phantsi kwetafile kodwa basibeke esiphathweni that is isiphatho kule kheyisi kuthiwa libandla andithi. Ngoku ndafumanisa uba ngoku ndiyayiluza yonke loo nto bendinayo kodwa later ndavuseleleka ndazinikela ekufuneni uThixo ndazinikela kwintando kaThixo. Ndathi xa ndizifumana ndisentandweni kaThixo kwabe kuyintando kaThixo nokuba mandisikeleleke ngezinto zonke ndiphile njengoko nomphefumlo wam sosikelelekile. So injalo ke ngoku le nto ifuna sibe ngabantu bafuna intando kaThixo ngohlobo lokuba sizazi ezo zinto umoya kaThixo azaziyo uba sesinazo. Abantu banezinto ezininzi abangazazi uba banazo abakwazi ukuphila ngazo okanye bazixhamle bazisebenzise ebomini bazo kodwa kuphele nexesha lokuba khona emhlabeni bengasebenzisanga. Abanye baziluze nokuziluza abazazi uba banazo abanye ndithi ndithetha nabantu abafunda even nabantwana abancinci abafundayo banezinto abanazo kubo abazinikelwe ukuba bakwazi ukuphumelela ngazo ukufundeni kwabo bayonwabelela impilo yabo yokukhula kodwa ezo zinto bazoziphosa kuba uSathane ufika abaqhathe abathembise enye into njengoko wenzayo kubani uAdam wamthembisa enye into kodwa besenayo le nto ayithenjiswayo. Ulutsha ke ngoku lahlekiswa nguSathane enza uba baleqe ezo zinto kodwa sebenayo into abayidingayo for esa stage baboswa ebomini. Kukhona nabantu abadala ke abanezinto abazifofita abangazisebenzisi ebomini babo abaziluzayo. Masicinge ngabazali. Umzali unento esingathi yi-leverage for phezu kwabantwana bakhe. Ntoni loo nto kuthiwa yi-leverage? Unebango phezu kwabantwana bakhe, unengalo enkulu phezu kwabantwana bakhe. Bangaya kule direction afuna ukubasa kuyo qha akayazi uba la leverage okanye yalabango liphi akalazi aliluzi longakwazi ukulisebenzisa. Yes, oyena umntwana amamela kakhulu ngumzali wakhe, umzali nje wakhe. Unayo into phaa kuye encinci eyazi uba ndiqhubekile kulaa nto. Ibiza ntoni? Ibiza uba masicele kulungu bazi uba le nto sinayo siyisebenzisa kanjani, le leverage sinayo kwabo bantwana siyisebenzisa kanjani. Uyazi uba umntu ongumama unayo i-influence negunya elikhulu kulo myeni wakhe nasebantwaneni bakhe. Lo mntu ngumama. Jonga eBhayibhileni lo mntu kwakuthiwa nguEva wabonakala ne-influence kulo mntu kuthiwa nguAdam. But wazange ayisebenzise ngobulumko la influence yakhokhele kuweni. Yakhumbula lo mntu kwakuthiwa nguJezebheli eBhayibhileni. Xa usifundisa sitolo ufumanisa uba wayenegunya ne-influence phezu kwenyeni lo wakhe. Kodwa lo gunya zange alisebenzise ngobulumko, walisebenzise endleleni, walisebenzisa ngendlela eyenza uba uSirayeli wonke awe atshabalala, kwatshabalala naye nomyeni wakhe. Bane-influence. Kodwa umntu lo nto anayo, loo ngalo inkulu anayo ova lo mntu sebomini bakhe angaze ayisebenzise ngobulumko, angaba nempumelelo enkulu. Amen. Siyazibona izinto. So sinezinto ebomini bethu esingazaziyo uba sinazo kodwa uThixo yena ngumoya kaThixo ozaziyo ezo zinto asinike zona. Xa sihlala ke ngoku sithandaza kuThixo sikumoya, uThixo uzosibonisa kanye ezo zinto sihambe ngendlela enza uba ezo zinto zisisebenzele. Amen.